Dobar dan, gledamo basnu Cvrčak i mrav. U ulozi Cvrčka nam je Ksenija, a u ulozi mrava gospodin Vukašin. Izvolite, molim. Svirat ćete cijelu zimu. Naravno. Izvolite pokloniti se glumci, molim aplauz za glumce. Mlađa ekipa, aplauz. Hvala, divno, super. Dakle, dobar dan. Ovo je mlađa ekipa, glumimo basnu Cvrčak i mrav. Cvrčak je David, a mravić je Dana. Poklonite se i da počnemo. Bravo, super. Da vidimo, izvolite. Mrave, hoćeš mi se i ti pridružiti meni da se skupa zabavljamo? Ne, moram da radim zimnicu za zimu. Ok, ti si pravi zimnicu, ja ću da sviram. Kako volim da sviram, kako volim da sviram, kako volim da sviram, kako volim da sviram, kako volim da sviram. Molim te, smrzla sam se, gladan sam, dođi unutra. Hvala ti, mrave. Hvala ti, mrave, puno svijetu te cijelu godinu. I cijelu zimu. Odlično, bravo, svaka čast. Dobar dan, danas ćemo vam predstaviti Cvrčka i mrava. Ovo je gospodin Mrav Ognjen, ovo je gospođica Mrav Ivona. Ja sam gospođica Andreja Cvrčak. Dođite da zajedno sviramo. Ne možemo raditi. Ma pustite to sada. Pa moramo da skupljamo hranu za zimu. Pa dobro onda. Molim vas, pustite me unutra, napolju je hladno. Ajde. Hvala. Mogu li da ostanem ovdje? Ovdje je ovako toplo. Da, ako ne bude svirala. Ok, a ćete odmah jednu pjesmu? Može. Evo ću ovdje da stavim stol. Kitara. Ajde. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo
Hvala. na pažnji. Hvala i vam. Ajde, zasvirati jednu pjesmu sa nama. Ne mogu, treba da se pripremam za zimu. Ako uživaš. Biće ti lakše ako uživaš. Ne, moram da radim. Evo da nešto ovdje. Mi ćemo tu da sviramo. Hajde! Radi, pustite nas unutra, smrzli smo se. Ničite. Ne, otakali. Zim. Ajmo. Hajde. Radi, pustite nas unutra, smrzli smo se. Dolazi smo, nemamo šta da idemo. Uđite unutra. Evo tebi, evo vam hrane. Vas preko zime. Možete, ali treba da se pripremite uvek za zimu popolniti. Da nam svirate. Jel hoćete da svirate? Hoće. Onda kažete hvala lepo. Bravo. Molim aplauz za narod. Super ste bili. Eto vidiš.